No one loves you like a mother can. Nothing saves you like a mother's hand. A lamp for a heart. Hi, Nay. Maayong pagsaulog sa imong adlaw na tawhan. Kami malipayon sa lain na pud nga katuigan nga gihatag sa Ginoo diha kanimo, o akong wish nga pirmi lang maayong pandawas, amping pirmi sa imong buhat, ayaw palabi, unya among giampo sa Ginoo nga lugayan pa imo ang kinabuhi o daghan pang tuig. Amping perminay, I love you. Happy birthday, Nanay! Yay! You go, Ryan. Happy birthday. Have a good weekend. Be safe. We love you, miss you. Okay. Happy birthday, Lola. I miss you so much. I wish I was there. I mean, we're there to celebrate the birthday with you. But Bisaya. ay, Bisaya na. May tanami dira para i-celebrate ang birthday niya. Unta, ma-enjoy niyo mo imong birthday. And I miss you so much, Lola. Miss na. Oh my days. Sure, ui. Uy, kay mga apo, Lola. Anyway, happy birthday, Nanay. Laoy, 70 years old na ka, Nay. Sige lang, laban ang gihapon ta sa life. And I love you. Miss kaayo ta ka everyday. And pag-amping permi, kung asa man kamo adto, kamo ni tatay, unya kanang ay, makailak ko! Ka ma, ui. Laha? Uy daw ko, Nanay. Di ba tramang ko sa kong nanay good? Charot. Ito mo ko naliwat ni mo. Anyway, unya, mao na tunay kanang amping diha permi, unya, magkita ra ta balik puhon. Kanang makauli mi puhon, mangon sa tamang udkod sa tastaman, no. Ana, unya, salamat kayo sa mga tao nga nag support sa nila ni Nanay, nilang Angie, nilang Tawing, ug kinsa pa diha nilang Yaya, nilang Gia, Chinchin. Uy, daghan man ang ikuan, uy, i-mention. Kuan na lang kamong tanan. Anyway, good health, Nanay. I wish you good health. Unya, hampo lang ta nga hatagan pa tagtaas nga life ni Lord. Love kayo ka na mo, Nanay. Happy birthday again. I love you. Love you. Mama. Hello, Nanay. Happy 70th birthday. Daghan kayong salamat sa tanan-tanan nimong gibuhat na sakripisyo ug pagmahal dinhi kanamo. Ug dili na mo makabot kung asa man mi karon tungod nimo ug ninyo ni tatay. Wala pug ko ilaing gipangayo sa Ginoo kundi ang hatagan ka sa daghan pakaayo nga katuigan nga mag-celebrate sa imong birthday, sa imong adlaw na tawhan, o himsog nga kalawasan. Medyo bata-bata na ra bata karon. And pag-amping mo din ha permi, o sa susunod tuig magkita naman sa tagbalik. Basta amping lang mo din ha permi, o kung sa may ko naaraman po ko din pwede naman ko i-message dayon. Basta enjoy lang sa imong birthday. Once again, happy 70th birthday, Nay. I love you. Basta love ka na mo tanan. Happy birthday.